Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar nerima penemuai basa ari Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ke diatur di Astana Negeri Sarawak kena hari 4 tu tadi. Pengawa betemu lebih sejam nya nyadi pre-council nyerumba program Aum Perintah Negeri Sarawak alai Premier Sarawak udah bejurai ke sekeda perkara besai ngagai Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi ke nyadi Tuai Negeri seriris enggau Konstitusyen Sarawak. Ba penemuai nya, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi mega ngenatai ke sekeda penemu ngagai Datuk Patinggi Abang Zohari nyadi kelalau Perintah Sarawak. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi mega madah ke pengelantang ati laban randau ke diatur chukup engkeman sereta iya andal ba pegai Premier Sarawak menua tu deka majak mansang enggau rayat ti beserakup, likun sereta lantang nuju Sarawak maju makmur.